Hrơi anai gơmơi bơni kơ abih bang met wa, ană tring plơi pla khăp ing, Jrai New Free, mơthưr kơ ană ƀôn sang ta, grăp hrơi mông, grăp hrơi blĕ. Anŭn abih bang met wa, khăp pap abih bang ană tring ƀôn sang ta kăp lăng kơ tơlơi pơhing anai. Yua anŭn tơlơi pơhing anai lĕ, mơi hmâo pơdơi hrơi mông ôh, tui duah, tui sem. Lĕ kiăng mơthưr kơ ană ƀôn sang ta thâo pơmĭn, lĕ thâo ƀuh klă kơ tơlơi hơdip. Kơ ană ƀôn sang ta, kiăng sa pran sa jua, djru kơ ană ƀôn sang tŭ tơlơi kơnăp tap, djăp anih, djăp kwar anai. Yua anŭn yơh tơlơi pơtô hrơi anai gơmơi hmâo mă hră, mơ̆ng anih čar tač rơngiao, tơlơi ñu mơthưr kơ tơlơi mơ̆ng hla pŏk, brơi gơmơi ƀuh, mơdah brơi kơ ană ƀôn sang ta. Yua anŭn anai lĕ kâo kiăng răk kơ tơlơi Yuan, rĭm čô ană Jrai ƀe ta ih ƀuh laih, kơ ană anih čar tač rơngiao. Hmâo jing, hrơi anai lĕ jing lơ 10, lơ 10 hrơi pơta lĕ jing 10 mlam pơ ñu. Anŭn pă, tlam kơnh kah, jing tơlơi mơguah gih. Tơ ñu nao anih Washington DC. Hmâo 700, hmâo 400 čut sum ao drăp. Jrai, đa Đê, đa Bahnar tui hloi sum ao yơh. Ñu yua phong tục tập quán ta nao. Yua anŭn nao găt, nao pơdah kơ ră ruai kơ bruă tơpul Yuan, ngă sat ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta. Yua anŭn ñu lĕ anai, kâo răk tơlơi Yuan biă. Người Mỹ gốc Việt mơ̆ng tơña hội tụ tại Washington DC để phản đối sự đàn áp của chính quyền Việt Nam đối với người bản địa. Anŭn ta thâo. Ngày mùng 10 tháng 7, cộng đồng Montagnard Đêga từ North Carolina sẽ tụ tập tại Washington DC để tổ chức một cuộc biểu tình và diễu hành ôn hòa. Mục đích của sự kiện này là thể hiện sự phản đối của họ đối với sự gia tăng đàn áp của Việt Nam trong việc đàn áp dân tộc Montagnard ở Tây Nguyên, với khoảng 400 người tham gia, trong đó có nhiều người mặc trang phục truyền thống. Người Montagnard tham mục đích tự nâng cao nhận thức về sự đàn áp của người cộng sản. Hai bức thư gửi cho Quốc hội Mỹ phản đối Việt Nam và vi phạm nhân quyền cộng đồng ở người Montagnard ở Tây Nguyên. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh hiư̆m pă met wa, ta ƀuh kơ tơlơi anai sa tơlơi yôm mơak kơ ană ƀôn sang ta hăng tơlơi dŏ ur krao dŏ čŏk hia ră anai. Yua anŭn ñu lĕ anai dơ̆ng, biểu tình sẽ bắt đầu lúc 10 giờ 30 sáng tại Quốc hội Hoa Kỳ, nằm ở ngoại giao để phân biệt, để nói biết cho rằng Cộng sản Việt Nam đe dọa những người Thượng cuộc sống hiện tại ở Tây Nguyên bản địa. Con đường thứ ba, phía Tây Bắc, người Montagnard sẽ tụ họp để bày tỏ quan ngại về thăm viếng người Montagnard thông qua lời cầu nguyện, ca hát quốc ca Đêga và các bài hát đều cho đại diện Montagnard, các nhà ủng hộ phát biểu. Yua anŭn ñu lĕ anai, abih bang bruă hăng tơlơi ñu nao, hmâo tơlơi ur krao hăng tơlơi adoh kơ tơlơi mơthưr kơ ană ƀôn sang sem gru mơnuih Montagnard. Yua anŭn ñu nao anai, ta ƀuh kơ tơlơi mlam kơnh kah ta nao, brơi ih thâo klă met wa, kơ ƀôn sang. Sa tơlơi anai hiư̆m pă ƀing Yuan anai, ñu ƀuh mơ̆ kơ tơlơi anai. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm mơ̆ng mơđung hăng tơlơi yet lĕ lĕ, anai ñu ƀing Yuan anai lĕ. Tơdah ñu thâo kơ tơlơi anai tăm lĕ, ñu kiăng cản trở ƀu brơi ôh, tơdah ñu hmâo tơlơi tui. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, ƀu djơ̆ arăng nao ur krao ƀơi anih kơnuk kơna kơ đảng cộng sản Việt Nam, pơ anih Việt Nam ôh. Arăng nao pơ anih Washington DC, mơthưr wơ̆t Bộ Ngoại giao Việt Nam dŏ pơ čar tač rơngiao. Laih dơ̆ng ñu ƀuh brơi thâo kơ dah công khai thế giới brơi thâo kơ bruă ană ƀôn sang ta nao pơkơdơ̆ng anai. Nao ƀuah kơnuk kơna kơ ñu ngă sat. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai, vào lúc 12 giờ 30 trưa, người Montagnard sẽ bắt đầu cuộc diễu hành hướng về Las Vegas nằm trước Nhà Trắng. Hành trình biểu tượng này nhằm làm tăng cường yêu cầu của họ về công cụ cho chính phủ Hoa Kỳ biết và thu hút sự chú ý đến hoàn cảnh của cộng đồng của họ. Cuộc diễu hành sẽ là một cuộc biểu tình ôn hòa, nhấn mạnh cam kết với người Montagnard với cuộc không bạo lực. Chính quyền Việt Nam yêu cầu Việt Nam thả những người đang bị bắt. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh mĕt wa hăng tơlơi ană ƀôn sang ta nao kiăng hmâo tơlơi rơngai, laih kiăng pơtlaih kơ ană ƀôn sang ñu mă krư̆ ră anai. Laih anŭn ñu lĕ, người Montagnard với cuộc không bạo lực, việc tìm kiếm sự công bằng và tự do. Anŭn mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih ană ƀôn sang ta lĕ ƀu hmâo tơlơi ngă sat ƀôdah hăng tơlơi rŭng răng, hăng tơlơi čăm piêng kơ pô hlơi ôh. Ană ƀôn sang Montagnard Đêga ta, ta nao hăng tơlơi ôn hòa đôč. Yua kơ ta ƀuh tơlơi ƀai điểm chính kơ ană ƀôn sang ta nao, ta khăp kơ ană ƀôn sang, ta khăp kơ ană mơnuih. Mă mơ̆ng thŭn 2001, ta hmâo anai čăm, hmâo anai taih ƀing kơnuk kơna Yuan ôh. Samơ̆ ră anai truh mơ̆ng ta ƀuh ră anai hmâo tơlơi rŭng ră anai lĕ ƀing Yuan anai thŭn 2023 anai anai, hiư̆m pă mă mơ̆ng lơ 11 blan 6 thŭn 2023. Yuan pia tức nước vỡ bờ, ƀơi anih huyện Cư Kuin, xã Ea Tiêu, anih Dak Lak. Hmâo tơlơi anai, hmâo tơlơi rŭng prŏng. Truh djai mơnuih. Ră anai kơnuk kơna Yuan tŭ mă hmâo 100 čô. Laih dơ̆ng djai tơm pluh tơm čô djai. Ñu djai kơ ană ƀôn sang tơi. Có thể lu hloh kơ anŭn, ayŏng adơi. Ñu ƀu pơdah kơ ană ƀôn sang tơ ôh. Yua anŭn yơh ñu lĕ anai, cộng đồng Montagnard tin tưởng rằng thế giới không được quên về người Montagnard tị nạn đang sống ở Thái Lan, sống trong tình trạng không chắc chắn trong khi đang chờ đợi được định cư an toàn ở nước ngoài. Hơn nữa, chẳng hàng trăm người Montagnard vẫn đang bị giam cầm trong các nhà tù Việt Nam, bị giam giữ một cách bất công vì đã được thực hiện quy mô Đảng Cộng sản Việt Nam. Người dân Tây Nguyên đòi tự do biểu tình ôn hòa và tin tưởng sáng lập. Yua anŭn mơnuih ană ƀôn sang ta rơkâo hăng tơlơi ur krao mă thŭn 2001 samơ̆ ñu mă krư̆ abih bang, djai mă čăm piêng, truh tơlơi djai mơnuih. Yua anŭn tơlơi hră mơar anai, ƀing tơpul mă bruă, ƀing anih čăt ngao, hmâo ñu nao mơ̆ng kơdih lĕ, hmâo ƀing čŭt sum ao truyền thống ta lĕ hmâo 400 čô. Mrô sa ñu bưp lăm lơ, ñu bưp lĕ lơ 10 blan 7 thŭn 2023 anai. Năm čih, tức là mlam kơnh, ayŏng adơi. Mlam kơnh pơ Việt Nam, laih dơ̆ng guah pơ Hoa Kỳ. Ñu bưp laih dơ̆ng ñu nao ƀơi anih Nha Trang dơ̆ng lĕ 12 giờ 30 trưa jing hia dơ̆ng. Ñu nao mthưr pơ anŭn dơ̆ng. Yua ñu hmâo lu anih hmâo nao. Tŭ tŏ mlam kơnh ta ƀuh. Anŭn tơlơi anai hiư̆m pă. Kơ tơlơi anai lĕ abih bang ană ƀôn sang tơdŭ čang rơmang hăng tơdlăng kơ abih hăng rơ̆k kơ mơi mđung. Anai ñu sĭt mlam kơnh anŭn dah kơ mơi hmâo mông. Kâo či phát trực tiếp brơi kơ ană ƀôn sang ta thâo hmâo ayŏng adơi ta nao. Laih kâo brơi tơ ñu nao, ñu mơdah brơi kơ ană ƀôn sang ta lĕ. Ñu djă phone, brơi ñu phát trực tiếp, laih anŭn liên kết hăng mơi, mơi brơi kơ ană ƀôn sang ta thâo. Tơdah ƀing ih hmâo mông ayŏng adơi ah. Anŭn ñu lĕ anai, người Thượng Montagnard kêu gọi Liên Hiệp Quốc và các quốc gia dân chủ trên toàn thế giới áp đặt, áp đặt như vậy này, lên tiếng cho chính phủ Việt Nam tha những người đang hiện giờ bị bắt, tôn trọng quyền con người của người Montagnard bản địa. Cụ thể, họ kêu gọi Hoa Kỳ không nên nâng cao quan hệ song phương với Việt Nam cho đến khi có sự tiến bộ đáng kể trong việc bảo vệ quyền đất của người dân bản địa, tài sản của người dân bản địa Tây Nguyên, đòi tự do tôn giáo của người Montagnard. Cuộc biểu tình ôn hòa và diễu hành của cộng đồng Montagnard Đêga tại Washington DC vào ngày 10 tháng 7 đại diện cho một lời kêu gọi cộng đồng khẩn cấp làm rõ về những lạm dụng quyền con người liên tục mà người Montagnard bản địa đang phải bày trước mặt Việt Nam đang đe dọa. Giọng nói kêu cầu cứu người Montagnard lúc ngày 11 tháng 6 vừa qua. Yua kơ ñu lĕ ih ƀuh yơh, ană ƀôn sang ta hlâo ñu ur tuh phao anŭn hai trụ sở anŭn lĕ hlâo ñu nao ñu hmâo video. Yua anŭn Quốc hội Mỹ lĕ ƀing anai lĕ Bộ tụ ư Việt Nam lên án người Montagnard ta ñu lĕ khủng bố. Tơdah khủng bố lĕ ñu hmâo pơdah bộ. Tơdah mơnuih ñu lĕ khủng bố lĕ ñu hmâo brơi ƀuh kơ tơlơi video mơsĕ anŭn ôh. Yua anŭn tơlơi anai mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang kơ tơlơi čang rơmang pih pang prŏ hơnai lĕ ñu yom thưr mơnuih mơ̆ng anih kơ ană ƀôn sang Việt Nam. Kơ tơlơi prŏ ñu ngă sat kơ ană ƀôn sang Việt Nam. Yua anŭn tơlơi tŭ tŭ ană cộng sản Việt Nam ñu ƀu hmâo tơlơi mơdĕč lĕ mơkŏn ôh, tơlơi ñu ngă sat, tơlơi ñu sun ngăn, tơlơi ñu prai kơ ană ƀôn sang, tơlơi ñu bluč kơnung djuai, tơlơi ñu lu hơdră ñu djai mơnuih người dân bản địa Tây Nguyên ta ră anai. Anŭn ñu lĕ anai, người Mỹ gốc Việt Montagnard cùng với đồng minh và những người ủng hộ đứng cùng nhau trong cam kết liên quan của họ để bảo vệ quyền lợi và nhân phẩm của người Montagnard ở Việt Nam. Anŭn ta ƀuh anai lĕ mơ̆ mơ̆ ñu mơ̆ ta, kơ tơlơi ruă ruê anai lĕ mơ̆ jing đŏk trang ayŏng adơi tăm ít kơ mơi ƀuh đĭč, kơ tơlơi hră ƀar anai. Kơ brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh. Anŭn mơ̆ mơnit mông mơi mơđung dơ̆ng hăng tơlơi yet lĕ ruă ruê kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang rĭm čar rĭm anih. Ta ƀuh arăng tŭ juă kơ ană ƀôn sang ta pô ta mơnam añ ôh. Yua anŭn sa tơlơi yom pih pang ta kăng hmâo kơnung djuai, hmâo plơi pla pă nao pă dŏ, ta anăm wơr ôh. Mơnuih ta jing mơ̆ng hlơi ta. Ta jing mơnuih pô phŭn pô lŏn. Khă dah dŏ čar dih, dŏ čar anai ta mơ̆, ta ƀu hmâo wơr ôh. Anŭn mông anai, Jrai New Free kơ bơni kơ pih pang mĕt wa khua mduôn, plơi pla ƀôn sang ană mơ̆n, dŏ anih taih jĕ, kơ tơlơi čang rơmang hăng tơlơi thâo gir, hăng tơlơi iâu laĭ, laih dơ̆ng hăng tơlơi thâo răng, laih thâo kơmpŭ kơ amĭ ama, thâo lŏ gŭ kơ tơdruă, thâo puăi tlao, čuh lum kơ mĕt wa khua mduôn dŏ kơ lĕ tơnap tap pơ anih lŏn čar Việt Nam. Anŭn Jrai New Free anăm hmâo ta kơt ôh, tơdah ƀing ih ayŏng lăng kơ mơi ruă ruê. Sĭt nik ka ƀu tŭm nŭm ôh rơkâo tơlơi kăp pap hăng tơ ih, laih dơ̆ng ih mơkah pha brơi mơnuih thâo lu hloh dơ̆ng. Laih dơ̆ng ƀing ih hmâo mông ih comment kơ mơi, laih dơ̆ng kah pha lu mơnuih ƀuh kơ tơlơi Jrai New Free anai mơthưr kơ ană ƀôn sang ta. Bơni pih pang ayŏng adơi ƀôn sang khăp jing. Anai hlâo pih mông laih, bơni pih pang.